أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله محمد الصلاة والسلام على سيدنا وأهل البيت والطيبين والطاهرين الصلاة والسلام حق حسابنا الصلاة والسلام في شهيدنا في كلبنا بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته صلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آله محمد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته میره سایدیمه پینالن تای میره سایدیمه پرایلانه ко акалату маре абутне минуќа дакеќа мангавате сподели нафтуменцар јектикно информативно сохбети кова сом верујнама дека колтуменге ки поука хем ка олтуменге кшукар насиети тешај кеда качитинен о Кур'ани азимушани о говор е Аллахескоро те џанен колајтале одола сежде аетија совајланите уштен хем текерен сежда е Аллахеске джелешаниху ко Курани азимушани исиамен дешуштар аетија совикиненапе сежде аетија сеждакере аетија соске викиненапе сеждакере аетија соске ко одола аетија о Аллах байрарела и сежда амари о Аллах нарединела менге текера сежда о Аллах вакерела козомитало фазилети текерел мануш сежда адалес кеда викиненапе акала дешуштар аетија ко Курани сеждакере аетија кава керафту менге коте аракловена акала дешуштар аетија ко Курани патументе шајто обележиненту менге ко Курани хем кеда кавен кодула аетија англедерте читиненлен требена те уштен текерен и сежда или шај исто прво те читинен о аети пату уштен текерен сежда о прво аети коте со аракловала ко Курани азимушани баши сежда текера тало ки сура Араф душелу шофто аети и дујтој тали о дујто аети тало ки сура Рад дешу панштво аети и тритој тало ко Нахл сура саранду ејнато аети и штарто сеждај тали ки Исра сура шелу ефтато о паншто аети тало ки Мерјем сура пиндовтото о шофтој тало ко Хаџ дешофтото аети о ефтато аети аракловала ки Фуркан сура шовар дешто аети о офтото аети аракловала ки Немл сура бишупаншто аети о ејнато аети аракловала ки сежда дешупаншто о дешто аети аракловала ки сура Асад бишуштарто ко дешуекто аети баши сежда аракловала пески сура Фусилет трианду ефтато аети дешу дујто аракловала пе ки сура Ен-Неџм шовар дешу дујто дешу трито аракловала ки сура Еншикак бишујекто хем и дешу штарто односно дешу штарто аети аракловала ки сура Алак Ел-Алак дешејнато аети значи акалајталедла дешуштар аетија кола со амен требела кеда ка читинален кеда ка авако Кураните читинален ванани тушта сежде текерел шај текерел пе стално кеда ка читино Куранем кеда ка авеко акала сежде туште текереленге јек сежда а шај пале са акала таро јек пути текереленге сежда хем више натребела текере сежда значи ко трочитиме ко Курани ко то хајати требала само јек пути акале аетенге текере сежда или сариненге какере јек посебно секоле аетеске со качитине сежда текере па коле аетеске па сежда околе аетеске сежда хемо тујнан онда ослободимо баши акаја наредба е Аллахескери кога качитина акала сежда аетија текера јек сежда акале аетенге значи шај сариненге поетинечно текере таро јек пути а шаем сариненге кеда кавете читине
која Куран кала сежда аетија, те уште те кере ти сежда, хем ту си јан више ослободимо, таро акала аетенге, дешуштар те кере сежда. Сар керена пес, сар керела пес, акаја сежда. Сар и сила олакоро и бути, сар вајлани те керел пес. Значи, кеда читинеа о ајети баши сежда, вајлани ти уште копре, вакереа Аллаху екбер, бизо те вазде упре. Значи, Аллаху екбер на ваздеа те васта. Него само моја вакереа Аллаху екбер, хем директно переа ки сежда. Кереа јек пути сежда. На дуј пути. Јек пути сежда, хем ки сежда вакереа Субхана Раббил ел-ала. Трим пути вакереа. Субхана Раббил ел-ала, Субхана Раббил ел-ала, Субхана Раббил ел-ала. Пало од ова, кеда уштеа тари сежда, јек пути кереа сежда. Кеда уштеа, уштиндорко презначи, вакереа Семијана ве атана гуфранеке рабена ве илейкел масир. Значи, ко уштибе, вакереа акава аети, Семијана ве атана гуфранеке рабена ве илейкел масир. Амен си послушна, хем амен си понизна Аллахеске. Акалеа завршенија ти сежда, хем тук ергјанто дужност према ко Аллах Джелешаниху, акала аетија ко Курани сојтале, те кереленге сежда. Аке акава јек тикномро насиети, мангнум те сподели навлету менцар, соске ко Курани и си олескоро закони, ко Курани и си амен обврске, ке талае те читино Курани, значи тела те читинале, значи доваја, ке да калао Кураните читина, те керам ге доа, баш и заштита, онда обавезно англедер тела амаро абдези, значи това чиста, хем, сој најважно, ке да кава која кала аетија со вакерјем туменге, требала те ушта те кера сежда. Овен са сте, ме мислинава дека јасно сине туменге насиети, Ола нека ракел тумен, Ола нека му кел понури, упратуменде упратумаре чавенде котумаро кер, хем о Аллах иншаллах те байракер сариненгоро амаро имани, хем те упутиналамен ко лескоро друмо. Еселаму алейкум, рахметуллахи таала ве берекате.